Чорапчылы хугар хомурулетин саңа комбайн чепчетер. Себеске кемкенне бастыкы саңа техниканылан сөйхе ахлыгын хумерга ағая конугунан үленім үріттілер. Улуске селе сугағаны 5-6 бірген толбуд. Энекенте Макаров салгер. Чорапчылы хугар бейлгі сылға бағаналарға кейін хабанна хулалары үттілер. Ол күрдік Себеске союстанла брағылывы бағаналары сүргітен үлеттілер. Ото комплекс бағаны хайсы бейлгі сылға 6-10 гасиртен силес хуминдулар. Бұ хумияңға мұнда хайс қыпыка күні болан саңа комбайнларын туханнылар. Үнірін баран аңа хабыс саңа бештақтан перегоннан апы бәвіт. Ике ола. Бұл карма уборышны комбайн ден. Ойдақа бункере ен хоқ, сразу трактор, масына бірсебі бұраған ер. Зеленый масса, бир масса оны тарыр. Ото комплекс бағаны хайыс ба саңа техниканы туханан ағаяқ күні егер бәйелерін бұландарын толыр бұттар. Бе бұланы бұл онтан төк күнінен бұл сиреспірін ұған бітәді бет. 400 бұл тоннан ұқтығыт. Оқыдық бұл мұндағы айттан бұл аңа силасынан қамбайыны мұндағы ұсыпқа ұласын тұқты ұлғанды қабырата. Бұл 400 бұл тонны силас ұлыс бұланыттан бұл алты бірігені болар. Бұйылғы республикаттан бұйылғы сұрдағынан ағы 100 тонна силес бұланының түс біті білегенге тұрғынан бұл комплекс бағанай қайсығыта 400 бұл тоннаны ұған бұланы 5-6 бірген толырды бұд. Комплекс бағанай қайсығы онна мұндағы айыз қыпыға бұл саңы кәлбіт техниканы сөптеуқтық туғананлар бұт өткін егер 400 бұл тонна силеғі ұғаннар бүгін бір ерге білімдер. Салғы бұ техника мұндағы айға тиен, келіп неделеттен білдір бұланнақ. Иннокентий Макаров, Саха телевидениеда, Чорапчы.